Mangacheilākmara, Jishu iwui phungachonra, Jishuwui cross. Hāngra, hāngra, khamashung chi makhayangla, ishur chingra, shitsang chingra, kathi eina tangna. Hello, katongli salam midalei. Iwui ming Khanphang Reikhan, kala i Mapao Zingshonaona. Arui hi i kathāda hāngra, kazālaga, cancer kazālaga, treatment sāmahungdalei. Zingkum tharuk shini kahaina treatment kasā hi. Kha katongli ina aja video through hina iwui testimony la share sā, kala Tangkhulnao katonglila Varena iwui wuklungli ningli sangmida khalei tuibing chi kateokhamangna burden leihaoda hāngngaida video hi kasemna. Aruila complication tarākha leidalei, iwui khamorna tuishidalei, kala iwui uivakwui amik hila rakshidalei, khanā, uivakwui khanā hila mashāmana, akui amai khamor tāshunglaga katonga, kateokha complication leidalei, katongana khāngmira, iwui tui khamatuili, mavākashung, kavena tarākha zungsāra, kha katongana khāngmilu, nganāmilu kachi chi leikapta hāngngaidalei. Iwui khararchan, leikapta iwui khararchan haophokngai, ili kathāda, i kathāda rarkā, kala iwui mirin hi kathāda rākhala kachi chi, ina firstly share sāngai. Nganuilakha ishāvāwui aming Wellington Reikhan, ishāva ili kapharāwui aming Gracie, ishāva china Vashumna. Kha ina khararchan thuikasāli, ishāvā eina ishāva hi Langolli pamsālaga ani hi i pharālaga masāngla misunderstanding kala shimkhur ani machākhangarok leikahaiwui vang divorce sāhaowa da hānga. Chili ishāvāna ili khuiunghao, chieina ishāchonna ishāvana khuihao, laga athum, ithumwui mirin chi chithāda rarkāya, i ishāvali azak ngateikhuiuna, kala ana awui leikashila masamphangkhuimana, ishāchonli ngasolagala mararkāngarumana, kha iwui mirin chungkhamei, ishāyina ili nganaolaga ishāyi kasāra, awui aming hi Yangshila Muivah. Ana ini sāda, ini ngasopi, ngasopamlaga, i zingkum mati phangā eina tangda, ishāyili mathālāk eina awui ngalemli rarkāya, ngalemlāk eina. Chithāda rāshunglaga, i hi, chiwui eina i lairik katam haophok, i orphanage li, zingkum mati, Mapao Zingtunli, Unity Home Academy li, orphanage li zingkum mati pamma. Chi kapam atam chili, ina mention masāmada, masākapai, ili important sālāk kahai mi khalei, ishāvā, avā Thotreingam Reikhan, kala Mami Nirai. Ani khaniwuili pamlaga, ili zingkum mati anina mathālāk eina yangmi. Atam chili, ina nganuisāhaoda, athumna sāmida khalei, kala athumna nganaomida khalei, athumna chikatmida khalei, i thumlāk eina matheithuwa. Vālaga class 6 to 9 eina tangda, chithāda, orphanage li pamwui, Lily Home Academy, Uncle Chance eina Aunty Angamwui school, aruirui mathālāk eina function sālei, chili ila class 6 to 9 tamkhui. Kala iwui spiritual foundation hi ina credit mingai hi ishāvā Thotringham Raikhan kala Mami Tirai anili mingai. Khiwuivang khala kaja i nganuilāk eina manglā mirinli anina shape sāmi, iwui foundation hi aniwuili khuilāka. Kha atam chili ina nganuisāhaoda, ishāvā Thotringham Raikhan thāda iniwui alungli machā khangarok kateowa leilaga ina ali nur ngahānlaga zatphikahaina. Kala iwui class 10 hi Bethany li vākā, ngateida vākā thuihaowa, chithāda sālaga iwui mirin chi mathang mathang, prodigal son va china avāvawui eina hili awui share mimilu da hānglaga khuiphanglaga zatphikahai thāda iwui mirin chi kathāda zatkhala, kala kathāda ringkakhala kaji i tarākha matheiluimana. Iwui manglā mirin suitāngai suitāhao, kala ina sāngaingai, ina zatngaingaili zatlaga i sāda ringhok haowa. Atam chili shimkhurwui attention masamphang, kala zatda khalei, sāda khalei katonga chili pung aphālāk eina zatlaga kālaga i leishinaola leisāhaowa. Vareshi makhaning, kha ina attention ili changhaoda, kala ili phaptākhami mi ningchanghaoda, chithāda Vareshinao makhaning ngalānao akhalila vaishilaga ini relationship chithāda leisai. Atam chili ishāvā ngalā kakhane khuihairasai, kala shimli ithumwui machā khangarok, phap matā khangarok tarākha leikahaiwui vang, chungkhamei atamli iva hostel li pamkālaga, chithāda iwui mirin tangkhai, i class, iwui graduation eina tangda i hostel li sāda rarkai, sāda rāshunglaga ina iwui graduation kuphaira kaji eina Delhi li shoklaga iva ishāvāli, ishāvāli ina hāngkaji chi, i zingkum mati phangā maungmar koyo shim, kha iva pheisā tānlaga iwui mirinli pheisā singlākra, kala i mayar shonglāk eina ringda, langsolāk eina iwui Indian passport la semkhui, iwui semsang hi chi katonga semsangkhuilaga, driving license la semkhui, thāda darkar kasā ot katonga chi semsangkhuilaga, i sāda Delhi kākahaina 2019 li. Chithāda rālaga atam chili kathākhala jiakha, ina theikhangarok iwui ngasotnaova hina Dehradun li leisā, kala ana agri sāsā. Ina Delhi li pamlaga ot phāzatlaga, i Qatar Airways kathāwui interview la zangzat. Chieina ayarli abroad li ot sākhavai da chikathāwui target eina ning eina, lan kachungkha singra kala sākhuira da i langsolāk eina zatsai. I mangachee thāmana, iwuili khalei chi langkasona ina thei, iwuili khalei chi self confident na kaji ina thei, over confident na kaji thei. Chiwuivang eina chithāda rāshunglaga i chi lairikla matamlui, coaching la masālui, kha ot sāra kaji target eina sāda sāphokhailaga sākhavā atam chili ina interview vākazang katonga makhuimana. Varena khamong mashomimana. Ina prepare sākazaklala iwui vang khamong katonga shunghaowa. Chi atamli ina BPO akhali vāzanglaga, company akhali vāzanglaga ot sāphoklaga, chithāda iwui mirin chi kachāng kathum mati i sāda ot sāi, ot kasā chi chotlāka, ngayā mathālāk eina mapingkhuimana. Kha chiwui alung chili iwui ngasotnaova ini khararchan sālaga, chi ina tolop samphanglaga, hithāda yaothuisiyo, nana Dehradun li pamdalei, ina Delhi li pamdalei, Mussoorie li yaothuivāsiyo da i tolop samphanghaira chieina, ina ali sāda hānghaisālaga, ini chi sāda decision khuihaisai. Atam chili kathākhala jilaga, kasuilāk eina maphaninglāk kasā, iwui ninglila machuklāk kasā, i masāmathālāk eina pamsai. Iwui akong hili, huivak hili rāwa rāwa. Rākhor chi kathā lei jilaga, hapta akha shunga leilaga ina ENT wui doctor akhali vāsamphanglaga FNAC test kathā kasā atamli, mathang mathang athumna matheimada, ngaraifusei, yangfusei da, chithāda rāshumlaga, anava tuberculosis marāoda lei nawui hi, kha mathālāk eina check sālaga ari hi shaishida, i tuberculosis arila shaiphok haira sai. Kha mathang mathang rālaga maraithuda, kakazā china marsanghaoda, workhangai worhao, iwui natangli ashee shok, laga i ngasheikhangai ngasheihaoda ina Rajiv Gandhi Cancer Institute li biopsy vāngda vāi. Biopsy vāsālaga chi atamli report ungrāsai. Report chi kathāda ungkhala jiakha nawui hi primary nasopharyngeal carcinoma cancer na da ungrāsai. Chi atamli ina kasuilāk haowa. Ishāvāli ina pao hāngphunlaga ishāvāna, inao, Varena inili sāngasakngai chi ini sāhaora, arui iniwui ningkachāng chi tanghaorali da ishāvāna ili phone sālaga ini chaplaga, chithāda hunnakha phone sāngaroka. Ina chili ishāvāli hānga, ya, ishāvā, okathuili hunnakha vang rāokthuilaga, akhashi vang rāokthuilaga, mayarshonglāk eina okthuikhuikhangai yang, pheisāla singkhui, iniwui ningkachāngla, kala ina hi sāra, hi sāra, shim khamathāla sākhuingai, ashama arama iram ishāmei ngarāna gari khamathāthāli tonglaga, shim khamathāthāli pamlaga, ina kathāda zatsānikhala yang da, ishāvāli i ningai malāk eina chaplaga seihā sāsai. Mikumowui thāda give up masākhangai, iniwui phasāwui ningkachāng kala kakahao chili, i atam atam chili surrender masārarla, chithāda admit masārarla pamsai. Kha chithālaga, 2019 chi kupsanglaga i 31st December li ngayā unglaga 2020 wui January 4 wui eina iwui cancer treatment RIMS li unghaophoka. Chemotherapy sāi, radiation sāi, kala sāmahungda khaleiwui alung chili, ili khararnala makailuilaga, i ICU li, Raj Medicity li, zimiksho kathum thang ICU li pam, kala ward li zimiksho shini thangda, chithāda zimiksho chiko thang pammi. Atam chili ina hāngkhangai chiva, iwui cancer kakazā hi ina sākhuila maningmana. Kha hi Varewui khangarān akha leilāk kahaina chi inila phaptāngasaka. Kala ishāvālila phaptāngasaka. Atam chili ishāvāna kaphaning chi, Varena ali hoda khaleina, kala ali Jishulila ungkhavai, anaomayara hili kazā khangasakna da awui phapkatāva leihaira sai. Iva chikathā akhala maphaningvārarla, thāda matheivārarla pamsai. Kha atam chili sālaga, pharula rākhamakei atam chi, i Bible mathālāk eina pāphok haora, i Bible li mathālāk eina cover sāluihaora da, i nganuilakha pākasā chiwui eina Bible li kasāngkha mathālāk eina pāthura. Kha ina Matthew to Revelation li mathālāk eina pāra da try sāphoklaga, i vāpākhuilaga pamkasā atamna. Chi atamli pharu china rāmakhuilaga, mā kapā atam chili, ili phaningung khangasak chiva, pharu china, hili makhuisālala, Vare, ina ICU li mazangranglakha Vareli seihā kasā, seihā khani sāi. Akha chiva, Vare, iva nali mirin misangkahai khuiyo, kala ina pharu ina makhaida thihaisālala, iwui manglāva nawui kazingramli zangsakmiluiyo da ina seihā sāi. Kha mazangranglakha, iwui ning chi leisāhaoda ina seihā sālui. Kala ina Mark 16 li, kala 15, 16, 17, 18 li kapida khalei chi, I phara da va phaningungmana. Kha chili kapida khalei chi nathumna poison wanglala rāli shitsang ngai ning thava, mathimara da hāngda khalei chi ina chi phaningunglaga, mapākhuilaga pangsa tangsaida, ina chi nganao chaoda phaningkhui ngasaka. Ina chi phaningkhuilaga rāli ina claim sāi, rā pharawui poison ina kala zai lam hina, vāda kali eina tangda vāra khala, nawui leishi china mahakmeimala, nawui leishi china hakmei jiakha ili proof sāmilu cho, ili ringngasakmilu da ina kahāng seihā kasā atam chitharan, i sāda seihā sāzanglaga hiva haowa. Unconscious sālaga 3 days ICU li zimiksho kathum tang sāda pam. Laga chiwui eina doctor bingna, nurse bingna, maringleimara, nashi shim sāmathāhaolu, kala nashi khayang sāmathāhaolu, shimwui nili hānghaolu da athum kahāngla zanga. Iwui ningva lei chi, i phasā mangathurarmana, i amik marakmana. Kha nurse bingna zanglaga akhana zang, ai, masāngluimara, pung akha khani leilaga OT tāhaora, thihaora, thihaora kaji chi athumna khangachei chi iwui khanāli ina katonga shai. Kha chithāsālala, last call ishāmei Thotmichan ana zangrāsālaga, ili cho ina vaoda khalei akhon hi nana shākha, na aphei chi ngathālu, na apāng chi ngathālu da kahāng eina, ana sāda zangholaga, ina vaoda khalei, hāngda khalei mashākhala da, ana khangahān atamli ina ngathui. Taplāk eina chiwui eina, athumna ili sheba mathālāk eina sāmilaga, i chi chithāda iwui ning chi unglui. O chithālaga Varena ili khararna khamkaiwui einala kanmi, ili mathingasakmana. Langmeida chiwui eina shoklaga, i COVID na positive tālaga shimli zimiksho tharāda mati thang, o, shini thang ka, i malai haira. Kha, isolate sāngasaklaga chithāda pamngasaka. COVID kazālala, khikhala, kala shākhunola mashokngasakmana. Langmeida chithāda rāmahunglaga, rāshunglaga, hili zingkum akha tangkhai kathāva iwui kakazā hi phākahaina. I football la ngareolui, thāda i shaikapai katonga shailui, zākapai katonga zāluipai, laga thāda iwui normal life li ung jina. Kha 2022 li, ishāvā rākazālaga December 17 li ishāvā hi maon sātheihaowa. Chi khanukli ila, iwui cancer hi recurring ngasālui. Thāda ina mashitsanglākla, maphaninglāk sāla, pamkasā atamli sāda rāsāluilaga, ishāvā ini kaingarok, kala iwui cancer recurring sālaga, iwui treatment hi 2023 wui eina haophokli. Atam chili, thāda ina theikhangarok, iwui ngasotnaova inila rākaingarok. Laga iwui vang, thāda ina hānglu jiakha, Vareli Jishuli zangthuikahaibing vang, apong tarākha eina kashui chi rālaga iwui foundation hi Malungkuili, kala Lungharli sākahai foundation ka, maningakha city li sākahai foundation khala chi hi Varena ili chang yanga. Masi chi phanna, kazing chi roi, kha Vareli i compromise masāmana. Chithāda rālaga, ngasotnaona chiholala, ishāvāna chithāda maon sāthuihai sālala, treatment chi continue sārāshunga. Chiwui alung hili, kakahek, katharing, kala hokhamahā atam tarākha samphanga. Ina crowdfunding sālaga, Tangkhulnao katongali reach out sālaga, ili pheisā kachungkha ngachonmilu da, iwui testimony kapilaga athumli WhatsApp wui through eina, media wui platform chi shichinlaga ina athumli Facebook wui through eina khangachon post hai. Atam chili i ngasotnaobing, Vareshi shimkhur, Vareli katheibing, naongarābing, mi tarākhana ili khangachonla mirai, kala chi pheisā chi shichinlaga, kaikhana, lupā thing hangphangāla sangkhamila zangda lei. Mi khanina thing hangphangā, thing hangphangā sangmi, langmeida kaikha shimkhurva thing hangchishat sangkhamila zangda lei. Langmeida here and there wui eina rālaga iwui treatment chi, chithāda sākhui. Chi sārāmalaga hili ina hāngkhangai chi katongkhali ina awui aming hiva hiva da mahāngsālala ningshinaiya kaji chi katongkhali hāngngaiya. Langwuida iramnao katongkhalila ningshi hingaida lei, athumna seihā sāmida, kala athumna katommida, iwui kakazā atamli athumna rāyangmida, lansin ranu, ot ranu, tarākha rāmi, ili sheba rāsāmida, seihā rāsāmida, kala langwuida iwui shimkhur thāda chotchap chotngasak ina nathum katongali, thāda iwui kakazā hina katongali trouble sāi kaji ina thei thāsālala, nathumna mathālāk eina sākhami vang, kala nathumna kachāng machatna sākhami vang, iwui ningkashi hi iwui shimkhurli latluishitda milei. Langwuida iwui thāda ngasotnaobing katongalila ningshimingai, athum katonga leilaga, katonga chi sharuk khuiya kaji chi hāngngai, kala khuikahai katongali Varena mataimida somiranu kaji chi i thāda hāngngai, aruila hithāda rāshunglaga, ina hāngkhangai chi doctor na ini hāngda khalei hi, hanphungnao hi radiation la mati shisāhaira, chemotherapy la mati shisāhaira, chieina nawui hi treatment hi sākhavai apong maleiluimana. Ithumna arui sāvāsa jila, aman tarākha zangrai, kha hina railākra kajila maleimana. Chiwui vang eina option chi ithum hāngkhami kho, hithāhaira kho da athumna ili kahāng chi ila accept sāi. Kha chiwui alung chili Varena ili promise sākhami chiva, Jeremiah 29:11 li, "For I know the thoughts that I think towards you, says the Lord, thought of peace and not of evil, to give you hope and a future," da hāngda khalei tuiva chili shitsangranga, maningakha doctor na option maleithura chili shitsangra khalei da, ina claim sālaga Vareli i chiwui hope chili ina nganinga, kala ina chili seihā sāi, kala iwui shitkasang chi thāda ina practice sāi, exercise sāi. Hithāda rāshunglaga arui aja rāshungda Varena ili sustain sāmida lei. Machotmana da mahāngmara, chota. Kha katongkhawui alung hili Varena ili phaptākhangasak chi khikhala jiakha, inaoli, leishiyanaoli kharak thāda, avāna kharak thāda, ina rākda khalei kho, nali ina yangshida, kala nali ina ningchaida sāda khalei maningmana kho kaji chiva ili mathālāk eina phaptāngasaka. Chiwui vang eina ina chi theithitlaga Vareli ningshi, kala iwui shitkasang chi mangazan thuihaimana. Hithāda hānglaga iwui testimony hili ngazangra. Aruila iwui video yangkida khaleibing, yangkhuikida khaleibing, kala yangmikida khaleibing katongali ina seihā kapongngai chiva, aruila seihā sāmifalu, kathāda sāvāni khala matheimana, kha treatment li sāvāfura, phasāli khangashei kachot, aruiva phasā hi ngazan mamanda, apheila ngashei phok, chieina kaozang maman, complication varvaida leikahai atamna. Chiwui vang eina nathumna nathum seihā kasāli, kala nathum khipamli phaningungmilu kaji chi iwui seihā request ngasaka. Ningshihaira. Aruiva ina iwui testimony chi kuphailaga Tangkhulnao, nathumnao katongali hāngkhangai, kala Varena iwui wuklungli, iwui ningli matuikhami khararchan share sāngaina. Hi mahāngakha masāpaimara da iwui ningli kasālaoda, kala i mapamlaithuda ina hāngmida kasāna. Ina mangli shimānlaga, vision li theikhuilaga kahāng tui maningmana. Kha thangkha ina seihā sāi, Vare, nana ili theingasakngai chi khikhala yang, ina katonga theikahai thei, i Bible la phāhaira, i moreila hāngphathaira, nana pheomihaira, kala nana ili katangva khavai mirin samphangngasakhaira chila ina theihaira. Kha arui atam tharan nana ishāvā sāngasakhaoda, nana ili hi theingasakngaina kaji khilākla yangda ina ngathor thangkha zāthangmamānlaga ina Vareli seihā sāi. Iwui seihā sārāshungda khalei, iwui seihā hi khikhala jiakha, Vare iva cancer kazālaga, ina morei phungsālaga, ina sāngaingai, ringngaingai, ringlaga iwui mirin chi, chithāda zatthuikahai mirin chi, ningai vālāka, kala i regret sāi. I nawui vang khamathā ot akhala masāmana yang, kala nawui vang manglā akhala mayuikhuila i shimla ungrala da ina Vareli seihā sālaga, ilila shichinmilu cho. Nana khangateibinglila shichinlaga, khiwui vang ina ili teowui vangla mashichinmi chikhala Vare, hithāda kazālaga iwui mirin kupsang haorala da ina seihā sāi. Kala langmeida nana shichinra jiakha, mikumona mashitsang kapai apong eina thāda shichinmilu cho. Mina yangrālaga cancer kazānao, kala masāluipai, otna masāluipai, pheisāla matānluipai kachi mi china, chili zanglaga Varena shichinna kaji chi theingasakmilu cho. Katongana yangrālaga khanphangna kasā maningmana, kha hi Varena kasāna da theikhuiranu da ina seihā sākahai atam ngai, kala chi iwui seihā shonna. Thangkha ina sāda seihā sāsanghailaga ngathor chi, iwui ningli Samaritan wui ngalāva eina Jishuwui conversation hi iwui ningli thāda rāzanghaowa. Anina ngazekda khalei Jishuna, ina mi chi tara chi mangkhana marachangluimara kaji chi ina hiwui thukkhamei khararchan hi kathā chikhala yang, kala Jishuna hāngda khalei, khi hāngda khalei yangda ina iwui Bible chi phone wui eina pālaga, nathumli ina pāshokngai. John 4 li hāngda khalei chi, khararchan chi ithumna pātāshungkha ina pāshokni chi, 10 wui eina phunglaga, John 4 verse 10 wui eina phung. Jishuna ali ngahānkai, nana Varewui lemmet chi theisāsi kaja, kala ili tara khamivanglu da kapopao hi khipākhala da theisi kaja, nana ali poda, ana nali kharinga tara chi mihairara. Shanaopava china hānga, amei, nava tara shokkhui khavaila makhuiphung, kala rakhongna hiyākha thuklaga nana kachiwui eina kharinga tara chi khuimira khala? Ishāvā Jacobli na raimila? Ana ithumli rakhong hi khamina, kala ala awui naongarābingla, kala shakhaibingla hi vāngasāna. Jishuna hānga, tara hi khavanga mi kachiva rachangluishitra, kha ina miki kachi tara chi khavanga a chi marachangluimara. Ina miki kachi tara chiva awuili katang makhavai kharing urkashoka uru ngasāhaora. Shanaopava china hānga, amei, ina marachanglui khavai kala apam hili tara marātālui khavai tara chi ili khamilu. 6 li Jishuna hānga, na gaharali unghokhuilaga hili rālu. Shanaopava china ngahānkai, i gahara maleimana. Jishuna ali hānga, nana na gahara maleimana da kahāng chi mashunga. Kaja na mayar phangāli ngakumhaira, kala arui pamrumda khaleipa hila na gahara maningmana, na mashungda hāngda lei. Shanao china hānga, amei, na marān akhana da ina thei. Ishāvā ngarāna phungrei hili khoruma, kha nathum Jihudibingna khorum khamayi apam chi Jerusalemna da hānga. Jishuna hānga, he shanao, ili shitsanglu, Avāva chili mibingna kaphung hilila Jerusalemlila makhorumluiki kachi atam chi rārāli. Nathum Samarianaona khipāli khokharum khala da matheimana, kha Jihudi ithumna khipāli khokharum khala da thei, kaja huikhami hi Jihudiwui eina rai. Khamashung eina khokharumabingna Avāvali manglā kala khamashung eina khorumki kachi atam chi rārāli. Chi arui hina, kaja Avāvana ali chithāda khorumngasakngai. Vare hiya manglāna, chieina ali khokharumbingna manglā ei kala khamashung eina khorum phalungra. Shanao china hānga, Messiah Khristali kaho chi rārada ina thei, rārada ina thei. Ana kharā tharan ot saikora ithumli ana hāngchitheira. Jishuna ali hānga, nali ngazekda khalei i hi alāka. Chichangli shākhangathabing rārāsai, ana shanaoli khangazek chi athum matakhak haowa, kha khipānakha na khi ningkachāng khala, la khisāda shanao chili khangazek khala da mangahānmana, mahāngmana. Chieina shanao china awui tara ham haihailaga keinungli latungda mibingli hānga, rāyanglu, ina sākahai saikora hāngmishapa mi akha lei. Hi Khrista chirala? Chirala? Athumna keinungwui eina rāda Jishuli samphanga. Athum rāmahungda leilakha sākhangathabingna Jishuli, Ojā, phazā khuifulu da hānga. Kha Jishuna athumli hānga, nathumna makathei kasak kazā ina zāki kachi lei. Chieina athum akha eina akha, kachikathāna ali kasak kazā khuiungmihairala da ngazek ngaroka. Kha Jishuna hānga, ili kashirātawui ningkachāng ot kasā kala chi ungshung khangasak chi iwui kasak kazāna. Nathumna kachāng mati vāthuiya, chiwui thili mahārāra da mahāngmala? Ina nathumli kahāngna, namik khavai kāda ngashan yanglu, mā chi hatkhavai minhaira. Kahata china langhai samphanga kala katang makhavai mirinwui heiyan kazipkhui. Chieina khayaowa eina kahata ringphārumra. Chānjam hi mashunglāka, akhana yaowa, akhana hatkhui. Nathumna mavākasang lui hi, lui chi nathum hatkhuikhavai ina nathumli kashivātna. Khangateina vāsangmihaira, nathumna thāda hatki kachi maya. Kala shanaophāva china, ina sākahai saikora chi ana hāngmihaira da shākhi khamiwui vang, Samarianao kachungkha Jishuli shitsang haowa. Kala athumna Jishuwuili rāda samsangmikhavai poi, chieina ana khani thang pamsanga, awui tui shālaga apam chiwui mi kachungkha ali shitsang haowa. Athumna shanaophāva chili hānga, nana kahāng chiwui vangvang ithumna shitkasang maningmana, kha ithum khalattana awui tui shāhaira, kala a hi okathuiwui huikhamilāka da ithumna theihaira. Tui hi ina phākhuilaga, ili kathāda matingmi khala jiakha, Varena iwui seihā kasā ngahānkāmihaira da ina khui. Iniwui Tangkhul community hiva, iniwui mibing hiva, lui khavā mibingna, miyurna. Chiwui vang eina Varena hiwui tui hi ili phaptākhangasak hi, maram leikhala da ina machukkhui. Iva cancer kazālaga, i treatment sāzatlaga, i mā khayao chili mazanglākmana. Iwui khararnaobing tarākhana sādalei. Ojā Mathānmina Delhili pastor sādalei. Ojā Kheipamna TBCI li pastor sādalei. Ojā Remember Rimai, Ojā Mathotmi, TTA li Ojā Wungramthanna thāndalei. Ojā Ashungna Chekonli pastor sādalei. Yaokhoma sādalei. Athumna sāsangserda khaleina, ot hi achonthangwui eina zingkum tarākha zanglaga athum rao atram tharā kahaina. Kha Varena ili lakhamang shomilaga, ajawui atam hili mā kahatli zanglu da hāngda khalei hi, ina shitsanglāka. Mā kahat hiva khanaowa atamna. Yaosanglaga, kachāng mati ngarailaga, chithāda kasā chi atam zanglāka. Kha mā kahat hiva masāngmana. Hi atamli, ili revelation or matuimida khalei hi, hithāda rātāda khalei hi, ina iwui ningli tao masāda thāmana. Jishu rāki kachi nganaihaira kaji chi, iwui ningli haklāk eina, marlāk eina ngasatmihaowa. Chiwui vang eina aruila ina iwui Tangkhul rachumnao katongali, iwui Tangkhulwui shimkhur katongali hāngkhangai chiva, kakazā cancer kakazāva Khanphanglina hāngda khi shitsangra khala, kala ana khi theikhuida tamavāngasakngaimana. Kha katongali ina hāngkhangai chiva, arui atam hitharan Varewui ningkachāng hi khi ngasāsāra do, kala Varivarawui Manglā Katharana khi hāngda lei do da inina ngunlāk eina kala seihā sālaga nganāakha, Varivarana Tangkhulnao katongali ning ngatei ngasakngaida khalei thai. Kala ning ngateihaosei kaji ina iwui video wui through eina hāngkhangaina, rapture katharan rāra khala i matheimana, i atam matheimana, i zingkum matheimana, i kachāngla matheimana, zimikshola matheimana, kha ili samphang ngasakda khalei, kala ina phap katā hiva, lui kahat, vā kahat atam hiva khanao atamna yang, kala hili vā kahat atam hiva masāngmana yang. Hunakhali inina vā chi reokhuilaga, zimiksho khani kathum tangkhuilaga, hatkhuilaga shimli khuiung haoki kajina. Chiwuivang eina aruila ina hāngda khalei hi, Tangkhulnao katongkha iwui video hi theilaga, iwui testimony hi theilaga, nathumna nganākhuiakha, sāpailaga ina tangda video hi share sāmilu. Nawui shimkhurli ngasopamlaga, nawui sotnaobingli, nawui ramnaobingli, kala nawui nana youth li thānda leila, or church li thānda leila, akhali thānda leila, katongana message hi share sāmilaga, ithum ning ngateihaosei, Jishu rāra lei kho, khanao atam kho kaji chi i katongali hāngngai. Ina chapda mahāngmada, ina ngaleili ngaleolaga mahāngmada, nathumna mashitkasang masāngasakngaimana. Noahwui atamli kazingro kho, kachiwui atam chili mibing chili mashitkasangthuwa. Ninevehli Jonahna ning ngateihaolu da vākahāng atamli, 40 days Jonahna Ninevehli preach kasā atamli Ninevehwui city wui mi katonga ning ngateihaowa. Samariawui ngalāva china unglaga, Jishu chi hiva hina da ungkahāng atamli katonga china shitsanghaowa. Chithāda thākhameina aruila khanphang hikha makhaning ina Jishu hi rārada lei kho, kala khanao atam kho, vā kahat atam sāhaira kho da hāngda khalei katongana serious sālāk eina khuingasakngai. Ning mangateirang kachibing, Vareli makhuisangrang kachibing, Jishuli iwui Akhavana da matheirang kachibing katonga china latunghaosei, Jishuli khuisanghaosei, khanao atam chili, inina masākhuiluihui kapai atam chili, ningai vālaga, yonhaira da hānglala, mapheomiluiki kaji atam chili mangarailuisei, kha katonga ning ngateihaosei da ina hithāda appeal sāngai, kala ina request sāngai, iwui seihā, kala iwui ningkachāng, Varewui ningkachāng chi katonga sāsei, katongana kazingram chi samphanglaga, katangva khavai mirin chi samphanglaga ithum Vare Jishuli samphangroklaga ithum sāda pānrumsei, katonga Tangkhulnao khipākha kazingram miss masāsei, kala katangva khavai mirin chi miss masāsei kaji chi ina sāda hāngsangngaiya. Hili, ili katheibing, kala ili iwui testimony shākahaibing, kala ili ngasorākahaibing katongalila ina hāngngai, khanphang khipākhala da makatheibingna ngahānrāakha nathumna mathālāk eina hāngmilu. Khanphang chi mei i mamashungla ringsai, i makashungla i Vareli mazangla ringsai, kha arui ina Vareli khuisanglaga, ina cancer kazālaga, ili chasten sālaga, ili discipline sāmilaga, Varena ili mathālāk eina meili kharui thāda ruilaga, ina Jishuli compromise masāthu thāmana. Jishuli i nganailāk eina zatla kaji na thei, na ili seihā sārumlaga, nathumna mathālāk eina hāngmilu. Testimony hi strong sāmikhavai, kala athumna doubt masākhavai. Doubt la khipākha masāmilu, nathum shitsangmilu kaji chi arui atam hitharan ina hāngngai. Hili mathāmeidala kathāda hāngluira, kala langvādala ina kathāda ngarumsangluira, kha katongkhana, Tangkhulnao katongkha Jishuli ning ngateilaga latunghaosei, Jishuli ning ngateihaosei, ithum leishingrokhaosei, ithum pheomingrokhaosei, Vareli khuisanghaosei kaji chi ina hānglaga iwui video hi hili kupsangga. Sāpailaga ina tangda spread sāsei, share sāsei, viral la zatngasakngailala zatngasaklu, khikhala makhaimana. Katongkhana share sāmilu kaji chi, Tangkhulnao corner mati vāshungda theingasaksei kaji chi ina video wui through eina share sāngaina. Nathumna ningsanglāk eina nganākhami vang ningshi haira. Iwui video hi hili ngazanghaowa. Ningshi haira. Okthui yot hupla, khuilu chinala, mangatsulākmara, Jishu nali. Okathui yothupta khuilu chinala, mangacheilākmara, Jishu iwui. Phungachonra, Jishuwui cross. Hāngra, hāngra, khamashung chi. Makhayangla, ishur chingra. Shitsang chingra, kati eina tangna.